Ito ang Taparay dire sa Kawayanan, Lusimba, Pardo, Cebu City. Torko Bila kontra nila ni Kinit og ni Muslong og ni Bol. 1-0 na pabor sa team ng Torko. Kinit tuara good item ang tirag Kinit. Iguales uno na tong game 1 sa atong another set sa ato ang Taparay. Kaya service si Muslong para dos. Inside. Sudah. Out ball. Sudah. Service yung Bila. Ang beauty queen sa dayon-dayon. Gilap doon sa Kinit. Ay. White taong payag. Sudah. Iguales uno ha. Kung skora, iguales uno ha. Sudah. Okay, ni servisyo ball. Para dos. Sudah. Score. 2-1 na. Yes. Okay, ni para Tris. Servisyo ball. Game mo Muslong. Tara, kanto tirada. Grabe. Mangantuhay na ka tirada Muslong ha. Ngigo ang kantos buing oy. 3-1. Kini para 4. Servisyo ball. Score again. 4-1. Kini para 5. Bagus. Tuara. Out ball. Kini para size serve ball. Away from home. Bagan mandol. Bagan. 5-1 kini para dos. Ay inside job kayo. Inside job. 2-5 na 2-5. Umar. Lapdos Side out. Servisyo Kinit para size. Inside job. Change court. Size 2 ang ato score in favor of team ni Kinit. Muslong og ni Bol. Okay, this Bila Aligado ha. Mo ni ato ang beauty queen sa ato nga volleyball dayon-dayon. Bila Aligado. Torko, boss Torko. May paboto. Ay. Dara, pad na. City dos. Kini para 8, servisyo Kinit. Kabangkuros man servisyo Kinit ha. Ocho, 2 na. Kini para 9. Kamang na. Imotor ko. Sagang na ge. Pungasi mga bola dito spikas eh. 9-2 na, 9-2. Wana, dool na sa terminal. Kini para G, servisyo Kinit. Torko, Lobo. Awas na. G's dus. Kini para 11. Kinit Pictos. Sound pa. Gios bang Muslong. Kuha booster ko. Para side out. Servisyo beauty queen sa volleyball dayon-dayon. Bila Aligado. Score
3, Jess. Kini para 4. Sir Bila. Gahi sa kang Bila. Gahi sa kang Bila. Kang Bila nga serbisyo. O, serbisyo Bila. Gi, puni. Gi, ligwat. Alawom tani lagi, di madawat. 4 Jess. Kini para 11. Out ball. 11-4 na para daog na. Serbisyo Moslong. Ay padpad na sad. Kini. Wana babay na. Aw, sound pa, sagang pa. Arak. Ay. Daog na. Inside to? Out. Inside. Daog na. Sa score nga 4-12 midaog ang team la ni Moslong.